Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil. Batang berita ngalih hari tu, raban bansa Melayu dipinta semampai nambahka penemu bepelasarka ajar pengarap Islam awakka ulih nyaup Perintah Sarawak nengkebang chara baru nyungkak penatai pemisi. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, dunya diatu jauh udah berubah kemaya hari tu begigaka chara baru nengah sektor ekonomi kelebih agi ba sukut bidang sains. Ku iya madah Sarawak diatu udah ngalih ngagai chara baru dikena nambahka penatai pemisi nengah kuasa ruang langit, besimpanka karbon sereta mansik pengelebih lumut dikena ngasilka biofuel. Saya telah mengarahkan sida SCDC buat kajian bersama dengan Petronas, dengan AMIC ataupun Aviation Research Center nak mengkaji mengeluarkan biofuel daripada lumut. InsyaAllah labnya dah ada dan dikirakan dapat dikeluarkan biofuel. Jadi kalau tu dapat kita keluar, kita jadi pengeluaran minyak biofuel. Sini tempatnya, lumut. Highland susah sikit lah. Yang mesti di kawasan pesisiran. Siapa banyak di sini? Orang Melayu. Maka kita berkendakkan anak Melayu tambah ilmu mengikut ajaran Islam. Premier Sarawak madah munyi nya ba program Sama Rindu Aidilfitri 2022 diatur Amanah Khairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak di Kuching kemari. Berebak enggau nya, iya mai semua rayat di negeri tu enda ngira bansa seruran bekerejasama enggau perintah negeri nambahka asil ekonomi. Sebab iya dikaka saya nak kongsi tu aja dengan kita orang Melayu dan juga rakan kita bukan Melayu. Bumi Putera termasuklah rakan kita kaum Cina. Kita usaha bersama untuk menambah nilai sumber ekonomi yang ada pada hari itu. Dan ia akan memberikan manfaat yang mendalam kepada masyarakat kita. Apabila ekonomi kita kuat, kita boleh membantu orang lain. Udah nya Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Zohari madahka Perintah Sarawak seruran meri perati ba sukut pelajar ungkup semua rayat di Sarawak enda ngira penatai asal. Ba pekara tu iya ke mega Chairman Yayasan Sarawak udah ngemendarka bursari ngagai nembiak Bumiputera kelebih agi sida ke datai ari raban B40 ngambika ulih nampung pelajar di Universiti Teknologi Sarawak, UTS. Saya telah meluluskan selaku pengurusi Yayasan Sarawak bursary kepada anak Bumiputera supaya mereka dapat memasuki institusi pengajian tinggi. Khasnya mereka datang dari keluarga B40. Rupa-rupanya mengikut Vice Chancellor Universiti tersebut tahun tu kemasukan anak-anak dari luar bandar dan perkampungan naik 3 kali ganda di Universiti Teknologi Sarawak. Keterubah Sabi Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berjaku ia madahka Perintah Sarawak di baruh iring Dato' Petinggi Tan Sri Dato' Abang Zohari Tun Openg seruran ngemeran ke integriti serta enda bechiping. Ku iya nambah chara ti dikembuan Premier Sarawak ngatur menua tu semampai ngena ulah enda bechiping baik ke nya ngagai bansa majoriti tauka minoriti. Pilihan raya yang sudah adalah manifestasi yang jelas terhadap kepimpinan yang amat berhormat Premier kita. Di mana kerajaan yang dipimpin oleh yang amat berhormat Premier kita, Datuk Petinggi Abang Jo, adalah kerajaan yang akan menekankan kepada integriti dan ianya akan terus berpaksi kepada keadilan. Ianya akan terus berpaksi kepada kesaksamaan untuk Mengambil kira kepentingan semua masyarakat. Sama ada ianya suku kaum majoriti maupun yang minoriti. Yang Amat Berhormat Premier kita, Datuk Patinggi Abang Jo, ialah Premier untuk seluruh kaum. Ba program ke sebaka, Premier Sarawak ngagih ke pemeri ari Perintah Sarawak ngagai Amanah Khairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak sepenyampau 15 juta ringgit. Bela bisi datai mayanya bini Premier Sarawak, Puan Sri Dato' Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang. Sapit Premier Sarawak, Dato' Sri Profesor Dato' Sim Kui Hian, Speaker Kunsil Negeri Sarawak, Tan Sri Dato' Amar Mohamad Afia Awang Nassar, Menteri Dagang Temuai Seni Enggau Main Asal Malaysia, Dato' Sri Nancy Sukri sereta bala pemesai ke bukai. Berita nangkan ke tu, Petroleum Nasional Berhad, Petronas, mayuh udah meri bantu tanggung pengawa rama korporat, CSR, ngagai Sarawak ba suku pelajar, pengelandik orang bedaja mit enggau jelan pemesai sereta pengelantang raban bansa. Nya alai, Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan ngarapka Petronas sama nyaup mensia mayuh ba pelilih Lawas beberi ke bantu CSR dikena nentuka pengelantang peranak menua dia. Jadi mintalah kalau boleh bantulah kami ini ya, dalam you punya CSR project. Okay. Saya tahu Petronas juga memberi banyak bantuan untuk projek dan program CSR di negeri Sarawak ini. Sebab saya tahu, sebab saya sendiri terlibat dalam perundingan antara negeri Sarawak dan Petronas daripada dulu lagi, sejak daripada Tok Nan lagi. Dato' Amar Awang Tengah madah munyi nya ba program Sentuhan Kasih Petronas Raya Gawai 2022 di Hotel Seri Malaysia Lawas kena hari 6 tu tadi. Iya ke mega Menteri Pemansang Mengeri Enggau Pengeraja Asal Dua madah, Syarikat Petroleum Sarawak, Petros, enggau Petronas udah besempekat sama ngambi bagi ngemansangka sektor minyak enggau gis ba negeri tu. Nya alai kebuah piak Perintah Sarawak udah nyai sempekat CSA tauka Commercial Settlement Agreement antara Petros, Petronas, Perintah Sarawak enggau Perintah Besai. Agi dampu batang berita, mensia mayuh diansak nguna era digital nengah pengelandik ti engkeman nitihka peminta industri. Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Pelandik Sarawak, Dato Roland Sagah Wee Inn madah pekara tu beguna bendar ngambika sida enda tinggal arus pemansang seriris enggau era revolusi industri 4.0. Ini yang baru yang kita mau lihat. We cannot escape it sebab dunia telah berubah ke arah itu. Kalau kita tidak ikut, kalau kita tidak ubah diri kita sendiri, kita akan ketinggalan di dalam arus pembangunan in the new wave that will happen in the world. Bejaku ba program Penangguhan Gawai Bazar 2022, Sitak Serian kena hari Minggu tu tadi, Dato' Roland madah ke Opis Menteri iya udah betukar ngagai Opis Menteri-Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik iya nya sebagi ari pengawa Perintah Sarawak negutka agi pengelandik sereta pengawa inovasyen ngagai raban nembiak di negeri tu. But this bakat is not the bakat seni. This bakat is a new bakat whereby anak-anak kita lihat apa yang ada di sana, bagaimana dia buat kasut yang ada roda supaya kita tidak susah jalan. Ha? Supaya kita tidak letih. Mungkin that is innovation and that is talent development. Lebuh bekenang ke Bazar Gawai, Dato' Roland ke mega Kaban Kunsil Negeri Dun Tarat beri puji sereta terima kasih ba program ke diatur serak tu mujur nerima timbal ke manah ari mensia mayuh lalu ngarapka program nya ila diatur richah agi ba taun ke deka datai. Terus nampung isi berita. Pelian ngenegap ke komuniti rukun tetangga KRT mungkur lima batang perkara, 14 strategi enggau tujuh kluster, aku jaku Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti KPWK Dato Seri Fatimah Abdullah. Kena ko Dato Seri Fatimah, Sarawak dikelala ngembuan penyerakup pupu raban bangsa ati cukup mana lalu nya berguna amat dikena ngempung rakyat semampai begulai mana enggau lantang. Nambah kenya, kuya Sarawak naka kediatu bisi 1063 iti KRT. Yang mana bunyinya baum pemberita pelian ngenegap ke komuniti rukun tetangga, komuniti tindakan perpaduan negeri, Pepalan Bak Baitumau, Mur 2 kemari. Yang megak ngarap ke peliannya ila oleh nyadi ke Malin ngagai komuniti rukun tetangga dikena negut kagi penyerakup ngagai komuniti. Berita udah tu, Palan Penyulut Teknikal Sarawak Sentex dekat ngatur Karnival Digital Sarawak di Santubong kena 7 nyentuk ke 8 Jun tu ila. Karnivalnya diatur ngau mayuh macam bengkah program ti dipandang ke nengah platform hybrid maya tau ke physical. Berserimbai ngau Aum Ekonomi Digital Antarabangsa Sarawak IDECS 2022. Tuai Pegawai Eksekutif Sentek Syed Muhammad Hussein Wan Abdul Rahman Mada, Karnival digitalnya dibagi ngagai beberapa bengkah pengawak kelebih lagi mata mensia mayuh datai maya simposium Karnival Digital. Jadi untuk hari ini kita akan umumkan bahawa Sentex akan mengadakan Sentex Digital Carnival 2022. Dengan ini ada berbagai very interesting lah feature yang akan cover seluruh Sarawak, Malaysia dan international level. Jadi ini dah dia punya cluster lah. Cluster yang pertama kita akan buat, jadi lima event yang utama kita akan buat International Symposium on Digital Industry Transformation dalam 1000 orang participant, 500 offline dan 500 online pada 7 dengan 8 bulan Jun. Dan keduanya, kita akan adakan Sentex National Digital Industry Transformation Hackathon. Jadi ini akan berlangsung minggu lepas dan akan berakhir pada tanggal 7 bulan 8 bulan Jun. Ketiga, kita akan tampilkan juga Bringing Immersive Technology to Foster STEM Take Up. Ini collaboration Sentex Digital Academy dan Petroscience di Kuching ya. Jadi nombor empat, kita akan anjurkan juga Sentex Digital Academy with the Industries. Dan yang terakhirnya, kita akan buat juga Sentex Digital Academy with the Communities. Ini telah kita mulakan minggu lepas dengan komuniti-komuniti di Gedong dan berbanyak tempat lah. Mai berjaku bawang pemerintah kemari yang ada ke Hari Terbuka Sentex diatur dikena meri awak ngagai bala temuai ke datai ulia ngasai kediri serta meda teknologi bak Sentex kelimpah mata raban nembiak ngambil bagi bak program ke diatur mainnya. Kelimpahnya ia megang harap ke penemu berkawal enggau program tu boleh ditesau ngambil ke mensia mayuh nemu pengawal program ke dekat di penyadi mayanya ila. Nak kata dulu edisi ngalih hari bulan aku Sima Tawil. Berita kesili lagi tahu daripada dengan semua laman media UKAS yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Ngagai bala kita ke ngemulai ke diri ke menua maya gawai tu berjimat di Jalai Alun semampai berarti ke pengelikun diri pihak megak pengelikun orang bukai. Selamat ngalih hari.